Aye le mignon aye. Mokili ekomi na esengo, mokili ekoti sukali mpo ete nini? Tozalaki confine mais na ngongo oyo YouTube edeconfinamena. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Television. Chaîne eza moko. Ngai nayebisi bino boye tala. Bo s'abonner vraiment massivement massivement na Mosakoli Shako TV. Te s'abonner massivement na chaîne oyo Mosakoli Shako Television. Kuna place tomona ba biloko ya kanda. Bokobanda komona ba komedi ya kitoko kaka awa na Mosakoli Shako TV. YouTube ekomi elengi. Ya komona ba guide. Oza na besoin ya kotala ba théâtre ya bien. Ba émission. Ba histoire ya solo. Ba magazine ya bien. Koseka eleki na kosekisa na koseka. Nga moko papa woko naza wana. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako TV. Mosakoli Shako Television. Chaîne eza moko. Papa oza mpe na kati ya equipe ya président. Bonjour à tous. Bonjour. Euh, de la part de l'Alpav, c'est bien moi, Samuel Kambaji, euh, qui est chargé, un de vice-président au sein de l'association de lutte contre la pauvreté et les antivaleurs. Nous sommes venus en ces lieux juste pour soutenir la candidature euh, de, du conseiller David Moukebakalengaï pour notre province de Kasaï orientale. En cela, euh, nous avons quand même cette heureuse joie de présenter toute la population euh, du Kasaï oriental nos sentiments, nos apaisements sur la présence de conseiller David euh, Moukebakalengaï, qui est quand même la vision et l'excellence de notre province, la personne capable de donner quand même le relèvement, la personne capable de donner l'image restante de la, de la ville-province, de la province du Kasaï oriental. Celui-ci qui est quand même la vision, qui est dans la vision du chef de l'État, dans la reconstruction de notre province, dans la réussite, dans le relèvement et de donner quand même les emplois, créer les entreprises dans notre province. En cela, c'est toute la population, euh, tout le membre de l'association de lutte contre la pauvreté et les antivaleurs qui tient à soutenir cette vision, qui, qui tient à soutenir euh, le candidat David Moukeba Kalengaï, qui est la vision et le plié dur, le plié de la réussite, le plié de le rêvement, le plié de la reconstruction, le plié qui fait la gloire ou la grandeur de notre province Kasaï orientale. En cela, je ne, sois, je ne serai pas égoïste. Je fais passer le message, euh, le micro auprès du président, administrateur de la, euh, de la vision, de la structure euh, Association de la lutte contre la pauvreté et les antivaleurs, ALPAV en sigle. C'est monsieur Benoît Chilumba qui parle aussi de la part de notre structure. Merci, monsieur Benoît. Nous vous accueillons avec tout honneur. À vous la parole. Merci beaucoup. Comme notre camarade Samuel a vraiment monopolisé la parole en français, moi je vais maintenant parler aussi dans notre dialecte, puisque le message sera capté sur toute l'étendue de la République, plus particulièrement euh, dans notre province du Kasaï oriental, dont nous sommes des originaires, euh, le défenseur même de la province. Ditonga di yi. Ditonga di yi. Ditonga di yi. Kwetu bambila ni bulaba busama mwana usama tutwakwile chinganye tutwakwile chinganye kibwalu kai tuye tubana bamwena Kasai tudi batwilangana mwabeu wa kusoutenir candidature ka mwana wa ditunga mwana mwena Kasai David Mukeba Kalengayi udi muikalangana wenza mudimu mu vision wa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana wa Tshisekedi wa Mulumba. Ndi mumanye ni kacha. Ku independance, Kasai wetu vumuikana mulekelela, Kasai vumuikalangana mujombola. Nous avons compris que muntu udi muikalangana wenda mu vision wa mfumu wa ditunga, muntu udi ne dikumbana dia kuibaka Kasai, muntu udi ne dikumbana dia kufila midimu mu Kasai, muntu udi ne dikumbana dia kusangisha bana ba muena Kasai. Wasangana David Mukebe kuenza anyi? Ke bualu kayi tudi batuilangana muaba eu bua kuamba se, batshifite munamfanga bonso ba deputes provinciaux batudi bikala bahesha mandat bua kuakuila bana ba muena Kasai, bangata kakanda kabu basangana kuelela David Mukeba kuenza nye katuena bamona mukua muntu udi ne dikumbana dia kuakuila Kasai to. Udi ukumbana bua kuakuila Kasai udi anu David Mukeba Kalengayi. Ke bualu kayi tudi tuamba se, bambila kuetu ni wela kashiba wela kashiba kuedi tshiala nuenu bana ba muena Kasai kanuedisha tshianana bua kusungula muntu wa tshianana bua tubanga kabidi kudila muadi to. Tudi mu tshikondu tshia kuibaka Kasai, udi ukumbana kuibaka Kasai, udi ulonda mudi mfumu wenza ne udi wenza tshidi mfumu wamba, udi anu David Mukeba Kalengayi. Ke bualu kayi au nom de l'association de lutte contre la pauvreté et les antivaleurs utudi bikalangana tuluila bua kuambuluisha mfumu wa ditunga mu vision udi nende bua kubenga malu onso mabi, bena mutshima, bena kasungasunga. Ke bualu kayi tudi muabe bua kusoutenir candidature ka David Mukeba Kalengayi. Ditunga diyi, ditunga diyi, tuasakidila. Ndi muikala sanka bikole menemene buanyi tuvu benza bu bana ba nshiya me mu tshituwa etshi tuahetshi wetu muledi wa mu Kasai udi ukumbana kutuakuila ne ukumbana ku soutenir vision wa bana ba bena Kasai. Tuvu tuenda tunyemakana katuyi mua bua kuimana nansha. Lelu tuahetshi wetu muledi David Mukeba, ke bualu kayi tutuambila muana yonso wa muena Kasai bua nyamona bua kuanta kabeji kenda amona bua kuelela David Mukeba bua ditunga dietu dimona bua province tamba kuya kumpala. Ke bualu kayi mu tshikondo etshi tudi bikala bena lutte contre la pauvreté et les antivaleurs, tudi bikala tu soutenir chef de l'État mu vision wenda bua kumbusha kufila education mu population, kufila malu mimpe, kumbusha malu onso adi mikala mabi adi mikala atatshisha vision wa chef de l'État. Ke bualu kayi mu tshikondo etshi nimikala ngele lubila ngambila muana yonso muena Kasai yonso bua nyamona bua kuelela David Mukeba kakanda amona bua kulohoka amona bua kusoutenir vision wa province wetu. Nuela lubila mema kabanga ndi muluba 100% ntshiena 50 to nenu bamamu jukayi ku binu tuvu ku binu bua kuakaja Kasai tuahetshi muntu nyeyeu mwana wa balume ne atuakajila Kasai bikole tudi bakenga bikola kudi bana betu bina batuvu bamanya ne ki batukumbajilabo ki batukuhula binsonji kadi bo bina ki badi batukengesha bikola batudidisha bikola kadi bamamu banyi jukayi ku binu muntu utudi banutumine nyeyeu te tudi bena ku Tshinsansa kadi tudi basungula nu eu kudi bua kuakaja Kasai ketu kutukumbajila bulaba buetu kuakaja miba kuakaja sengamini tetu bana ba muena Kasai kulubuluka kuya kumpana bana kujoshima kunyina tumvi tuimpa. Tunapigia Mungu akisanti kwa lakini anatupatia muntu wa lazima ule anene kutengeneza Kasai yetu. Njo message ile miko naleta kwa muntu yote wa Kasai ule anayua asema miko Kasayen appuyer gouverneur ya sasa huyu tuna chakula, njo muntu ule anene kutengeneza Kasai. Banduku, miko nanonesha vya kweli, ni muntu eko na vision moya na ya chef de l'État, njo muntu ule anene kutengeneza Kasai. Njo miko nonesha banduku, bamama, batoto, tumuappuyer atengeneza Kasai yetu. Ni muntu ule Mungu anatupatia asema atembesha Kasai. Kasai inarabika ikwa banza kutusema na shi asema tuko bantu kule. Mimi nazania njo mambo ile nditafuta kuonesha banduku njo asema tuappuyer huyu wetu Mungu anatupatia atengeneza Kasai yetu. Merci. Nakopréférer naloba na monoko ya mboka parce que esala mpasi na motema. Mema Donaka Mpongo Kanwai ndi mwana wa ku Mbuji-Mayi, mulelele ku Mbuji-Mayi, mukolele mu Mbuji-Mayi, ndi mumanyi dikenga dia mu Mbuji-Mayi didienza muadi ne binsonji. Katuena bumbuka ku Mbuji-Mayi bua disanka to. Mbuji-Mayi mwimpe bikole, Mbuji-Mayi ngwetu wa balengele, me tshintu tshimuele tshitshisama ku moyi ntshiani katshia ku indépendance. Tetu bana ba ku Mbuji-Mayi tutu vivre comme si tudi mu prison. Tetu bana ba mu Mbuji-Mayi tutu vivre comme si tudi mu prison. Katutu banji kala ne liberte to. Nkatshia ku bankambua betu, nkatshia depuis ku independance. Mais lelu ku lusa lua Mfumu, mu tshibenda tshia ndekelu, Nzambi wangata Felix Tshisekedi Tshilombo umuesha pouvoir. Eu virage tetu katuena mua kumuarate mu vie to. Eu virage etshi tshibende tetu katshiena mua kutshiangila to. C'est pourquoi en tant que président fondateur de l'association de lutte contre la pauvreté les antivaleurs, antivaleur udi mu enveloppe ditunga dia mwana muena Kasai ni Congo mujima, tudi badisangishe komu muntu muele bua kusungula David Mukeba bua ikala gouverneur wa ditunga dia Kasai Oriental Mbujimayi. David Mukeba katuena tumumona yeye to, tutumona Tshilombo, bualu muntu mubi katusomba kumpala kua Tshilombo 2 mois to, muntu mubi katusomba kumpala kua Tshilombo 6 mois to. Mais David Mukeba muditua tshianza mu tshiadi, mudituta tshianza mu tshiadi bua kulongolola ditunga dietu. C'est pourquoi tetu bana ba mu Kasai tudi determine bua kumusoutenir à 100%. Tudi kabidi ne obligation bua kumulombela Nzambi bua malu onso mimpe adi Nzambi muteka mu muoyo wende bua kuenza ku Mbuji-Mayi. C'est pourquoi katuakumulekela to, ni nku Mbuji-Mayi tuyaye nende. Tetu bonso tudi badeside bua kualukila kuetu. Muntu normal batu bamunemeka hadi kuabu kuikala propre. Muntu kuabu kakuyi propre to, nansha wewe musuika mukaba ne mu nshingu, kabena bakuangata ne valeur to. Ke bualu ka tudi ku Tshinsansa, tudi ne makuta, tudi balonga tulasa, tudi banene bala, kadi badi batuhenda matuku onso. Muana wa muluba yonso umvua lubi lelu, tualukilayi kuetu, tuyi tukibaka kuetu. Ntshiena mumanye tshidi tshienza ne bantu tetu tuikale tumbuka kuetu tuye ku babende, me baku bakuabu abu kabatumbuka kuabu bala abu kuetu to. Donc tuantu tualukila tukalengejayi kuetu. Merci beaucoup. Ok, bana betu ba ku Kasai Oriental, ah, tudi ku permanence wa UDPS bala kushiya candidature ka muanetu David Mukeba udi muikala ditekemena dia Kasai Oriental, bualu tuatambi kukenga bikole, tudi ne dijinga dia se Mema ndi ndeja bana ba mu Mbuji-Mayi gouverneur utudi tetu bonso ba espere. C'est vraiment du jamais vu. Tomoni vraiment spectacle oyo bato batikala kovivre te. David Mukeba ye lelo ko déposer candidature na ye comme gouverneur ya province ya Kasai Oriental. Toyebisi tozo tozo lancer appel na ba députés provinciaux en disant ceci. Basalela volonté ya peuple. Volonté ya peuple esengi na esengi na ba députés basalela vraiment mayele mpo na kotya David Mukeba na ebonga ya bokonzi. Donc toza susu na candidat mosusu te à part David Mukeba. Non, candidat ngolobi boza candidat mosusu te, tomoni Paul Tshilumbu ye pa tie libaya wana, pourquoi seulement na poste moko ya UDPS bato babimaka ebele, ezalaka nini? Oui, mais il faut koyeba que UDPS eza Union pour la démocratie et le progrès social. Donc démocratie ezo régner beaucoup plus na parti na biso, c'est pourquoi omonaka contradiction ezalaka mwa mingi, débat ya contradiction ezalaka beaucoup plus parce que tozala un parti politique démocratique. C'est pourquoi omoni bandeko ebele ya parti bapesi ba candidature na bango, mais parmi bango nyonso wana moto aleki David aza te. Aleki David, vision selon yo bofai na David, vision ya vision na ye na Kasai eza nini? En tout cas, David akotonga Kasai na bolingo. C'est pourquoi okomona kolobela beaucoup plus paradigme na ye oyo intitulé paradigme Mukeba 4H oyo esangisi ba H minei. H ya liboso akolobela mutu, l'homme. Donc akotya mutu na centre ya makambo nyonso ya développement ya mboka. Mpo mboka ebonga, il faut mutu azwa conscience. Mpo mboka ebonga, il faut batya mutu na centre ya makambo nyonso. Mais H ya mibale akolobela beaucoup plus soni oyo tobengi na français honte. Honte eza nini? Honte eza oyo ba Congolais ya Kasai bazotambola nango lelo. Lelo baza bato moko boye négligé, critiqué, baza na pouvoir mais tozomona makambo ezotambola te na Kasai, bato bazokimakima Kasai, bazokende na ba province mosusu mpo bamisusu baza na eloko ya kolia te. Mais David alobi il faut kolongola soni wana mpo bato bavivre na kimia, bato bazonga na province mpo na kotonga province na bango. H ya misato akolobela beaucoup plus makambo etali harmonie. Harmonie eza nini? Omoni lelo na ba province ba, ba gouverneur oyo baleki na Kasai bakendaki na esprit ya division, esprit ya kokabola bato, ba village ekabwani, ba biloko ebele, bitumba, guerre ezosila te ti lelo. C'est pourquoi David alobi ye mpo na ye il faut azongisa kimia, il faut azongisa bolingo, il faut bato basangana bafanda mpo batonga mboka. Ainsi akolobela 4e H oyo tobengi honneur. Honneur nde sikoyo ntango makambo nyonso ekolongwa ya mabe nde bato sikoyo bakoaccéder sikoyo na bolingo na bango, na développement ya province, na makambo etali vraiment kolia, komela, social, infrastructure, makambo nyonso ezongi normal. Voilà 4 H oyo David Mukeba akolobela na province. Merci beaucoup. Pesa biso maman. Ok, maman merci. D'abord bonjour, présentez d'abord. Bonjour papa. Je m'appelle maman Mélanie Yombo. Je suis cadre na dynamique David Mukeba. Soki omoni biso ba mama totelemi mpona kosoutenir candidature ya David, moto akotia libaya aza te. Mukeba akoleka mpo abongisa Kasai, mpo alongola makambo nyonso oyo bakasayen bavivre ndenge coordonnateur ngai auti koexpliquer awa. David Mukeba aza candidat unique, makambo ya koloba ebele eza te. Yo moko omoni na entrée, je pense que tu étais là présent, tu as vu, il n'y a pas beaucoup de commentaires à faire. Tu as senti qui est David Mukeba. Parti na biso ya UDPS bapesaka mutu nyonso liberté. On ne peut pas dire à mon frère Tshilumbu, comme David est là, toi, pas question. Non. Il n'y a pas autorité morale na UDPS oyo akopekisa moninga. Il est libre, il est allé déposer. David Mukeba, il est déjà proche ya président de la République, mais il descend à Kassai chaque jour. Il a vu les difficultés qu'il ne peut pas dicter à quelqu'un de résoudre. Il fallait sa présence pour résoudre ba dilemme oyo amoni. Puisque s'il donne la charge à quelqu'un d'autre, peut-être akozwa temps ya kosala lokola ye te. C'est pourquoi tolobi biso bakasayen. Ozala kasayen ya wapi si tu es à Mbujimayi comme député? Message na ngai eza boye. Bana betu baku Kasai. Tuli tunwambila nungu totuki bali balala ku Kinshasa kudi Felix. Kudi David uvivre. Chance yenu ya ndekelu David Mukeba. Udi ulala nzubu umwe ni président de la République. Mumanye dikenga dienu mwana wa Mukasai muntu mulele mule kena ulo Mukasai bwa kukeba bubanji to puisqu'il est déjà riche. Udi ni moyen wonso kadi udi udila mwadi. Kumpala vu mwana Kasai ulo ku Kinshasa bantu bonso bavua bamulonda bamba ni walu ni fulanga ya ku Mbujimayi. Lelo yo Bakasai bakadi ba montare. David Mukeba mumona dikenga dienu. Bena Kasai tuto David Mukeba nyama ku mikolo. Bua malaba katudidi kabidi to. Tushale modèle mu Congo. Tushale modèle mu Congo. Munyima mwa David Mukeba twetu bonso ni bari ku Kinshasa ni bari ku Mputu ni betu bari mu Kasai twetu bonso hanyima David Mukeba. Tshilejelu tshitudi benza ndelu enu diba tshimona. Merci. Excellence conseiller du chef de l'État en matière de l'infrastructure et candidat gouverneur de la province de Kasaï oriental. Nous ressortissons de la province de Kasaï oriental en qualité de membre actif, faisant partie de l'association de la lutte contre la pauvreté et les antivaleurs. Avons l'honneur de vous présenter nos compliments et vous adresser le présent mémorandum. Pour soutenir avec imprécation votre candidature au poste du gouverneur de la province du Kasaï oriental. Nous saisissons cette opportunité pour tenir informé l'opinion tant nationale que provinciale, y égard à son sens très aigu de leadership et de savoir-faire, à sa capacité technique à comprendre et à interpréter les plans de reconstruction et d'exécution. Et d'exécution. À sa manière très accentuée de communication qui facilitera de nouveaux investissements en faisant appel à de nouveaux managers, à son sens de l'humain et à son amour de notre patrie, M. David Mukebaka Lengaï s'avère un candidat technique, technicien d'une potentialité très pointueux pouvant apporter de grands changements en termes de développement tant social qu'économique à la province du Kasaï oriental. Par sa détermination du mieux faire, son intérêt général pour le peuple, sa capacité d'écouter et de sa proximité avec le peuple, l'excellence David Mukebaka Lengaï est l'unique espoir pour le relèvement des grands défis et d'émergence de notre province à tous ceux qui veulent assister et participer au changement de notre province en matière d'infrastructures, de construction et des routes secondaires à la ville de Mbujimayi, en matière de sécurité alimentaire, sanitaire et humanitaire. Nous lançons un vibrant appel de soutenir la candidature de l'homme d'action, M. David Mukebaka Lengaï, au poste du gouverneur de la province du Kasaï oriental. En tout dévouement pour le progrès et l'émergence de notre chère et belle province. Merci. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.